buongiorno coccodrilli ci siamo ci siamo no vabbè sta pieno e cazzo guardi tonto o guarda poco perché da quattro cazzotti e fa tutto che vuoi uno non si può vestita coccodrillo che questo guarda male come guarda così che bello eccoci qua buongiorno buongiorno davvero lo schiso schiso ma schisato forte questa storia perché non combinata una una abbastanza grosso casino dei pizza a cercasi salame se l'ha finito tutto l'ha finito tutto era anche l'offerta scegli anche tu sta pieno il costume che sta sempre pieno ecco no ce la faccio la faccio manco la minonna manco la minonna leva la denti per mangiare la denti come veri cantanti se io sono cantante raga io sono cantante veramente veramente no raga no m'offendo eh no m'offendo io non vai mi ho scroccato un'altra volta si cazzo così si fa vai grandi ragazzi grandissimi grandissimi scrocchella colpisce ancora grazie grazie eccoli che grandi eh tocca di così che almeno sono più contenti ne prendono anche di più le bottiglie capito grandi raga così si fa raga è il segreto dello scrocco le devi coinvolgere grandi ragazzi sì così me voglio capito quindi voi eh grazie va mi champagne preferito non è vero un gasto capisco una serie un brindisi tipico a casa a casa a casa a casa accosta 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 alla salute che non tosta alla salute che non tosta ancora più contenti così può essere guardate come si mangia con le mani tac senza scalette vai Lino vai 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 ragazzi non sono raccomandabili io ma per scatemi sempre scatemi sempre saperà no vabbè non la bevemo sta pieno o no sta pieno sì o no sta pieno no e basta raga stai pizza beata a te bello è ma raga ma le salsicce cioè i sapori veri e me li porterò dietro sempre sempre amore sempre a bagno comunque è bello portarvi in giro con me ma anche bello ritornare a tradizioni ai sapori ma il frigo qua fa sembra l'appartamento stupendo tutto quanto ma queste raga tradizioni fondamentali sempre sempre raga scusa niente me da mai retta boh sta coinquilina comunque veramente male che devo fare sono cantante sono cantante se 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 sono cantante se sono cantante dai se costumi di spiderman preso stasera colarsi raga che lo fosso veniamo cantante di b ma che cazzo guarda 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 sto tonto sta sempre a guardare sono cantante se se vedi ha detto a russi anche lui se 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 sono cantante se grandi ragazzi se son cantante se tutta la folla intorno a me se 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 son cantante se ciao se se sta facendo i video io son cantante se ma quando mi trasformo raga mi vuoi trasformare vuoi fare una cosa pazza ibiza perchè c'ho la camicia pazza lo so se mi amore in penombra se sono deficiente se un cantante se un cantante se se dimmi se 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 dimmi se ancora se dimmi se più se più se dai se un cantante se se nazionale to be or not to be this is the question se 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 un cazzo dei cantanti internazionali se to be is better than not to be if to be non me le ricorda più aspetta che voglio più al menù il ristorante sapirà ma ma come c'è quel core dietro eh genna eh dov'è questa maglia aspetta che c'è che c'è la mangia l'ha preso quelli che so no ne ho fatto niente eh veramente ne ho fatto niente oh no no Ernea che hai fatto hai chiamato il carabinero senti che canzone bella sti locali pizza sono spettacolari com'è andiamo a pelo perché sta pieno curre genna curre genna canta un po' però oh è pieno di sorca andiamo andiamo c'è anche torra grossa curre perché vai via allora dovevi pagare il conto invece che torre grossa fuga grossa con questo bulla grossa eh va via va va è capito Grazie.